Цӕгат Ирыстоны райдыдтой олимпиадӕтӕ математикӕйы ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты хсӕн. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ курдиатджын сывӕллӕтты бахӕсдзысты математикон къордтӕм. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм секцитӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Сывӕллӕттӕ дзы предмет бӕстондӕрӕй фӕахуыр кӕнынц. Республикӕйы алы районы дӕр бӕрӕггонд ӕрцыд, математикӕйы биноныгӕй кӕм ахуыр кӕндзысты, ахӕм скъолатӕ. Дзӕуджыхъӕуы курдиатджын сывӕллӕтты ахуыр кӕндзысты физикон-математикон лицей ӕмӕ дыууын ӕвдӕм скъолайы. Сӕрмагонд къордтӕн сӕ куыст райдайдзӕн фыццӕгӕм октябры. Татьяна Приданянц нырма ахуыр кӕны иуӕндӕсӕм къласы республикон физикон-математикон лицей, фӕлӕ ныридӕгӕн зоны, профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йын бынат кӕй ис, уый. Уый та олимпиадӕйы кӕй рамбылдта ӕмӕ диплом кӕй райста, уый руаджы. Татьянӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй математикӕ хӕрзчысылӕй бауарзта. С самого детства нравилась математика. И Гыццылӕй нырмӕ математикӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕндзӕм къласмӕ ахуыр кодтон дыууын ӕвдӕм скъолайы. Лицеймӕ рацӕуыны фӕнд куы скодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, бирӕ кусын мӕ хъӕуы мӕхиуыл, цӕмӕй мын исты бантыса. Ӕз лицейы зӕрдӕргъӕвдӕй фӕахуыр кодтон. Ам райстон бындурон зонындзинӕдтӕ, се руаджы рамбылдтон олимпиадӕйы. Математикӕ ӕмӕ информатикӕ бӕстондӕрӕй ахуыр кӕныны программӕ республикӕйы парахат кӕнынц фыццаг хатт. Проекты разамонӕг Мӕргъиты Неллийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕйӕн ӕмбал нӕй. Фадат дӕтты, математикӕ чи уарзы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфидардӕр кӕнынӕн. Уыимӕ, ахуырдзау кӕм цӕры, уый уӕлдай нӕу. Районты скъолаты гом кӕнынц, бӕстонӕй кӕм ахуыр кӕндзысты сывӕллӕттӕ математикӕ, ахӕм хайӕдтӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарзӕй сӕ ифтонг кӕнынц. Уым сывӕллӕттӕ сӕ уарзондӕр предмет ахуыр кӕндзысты ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм къласмӕ. Упор идет все-таки на Проект арӕзт у сӕрмагондӕй нӕ республикӕйӕн. Йӕ хӕс у курдиатджын сывӕллӕтты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ курдиаты рӕзтӕн баххуыс кӕнын. Математикон кълӕстӕ ӕхсӕзӕм къласмӕ куы фӕахуыр кӕной, уӕд дарддӕр цӕудзысты физикон-математикон лицеймӕ. Математикӕ ӕмӕ информатикӕимӕ сӕ фидӕны дӕсныйад чи бӕттынц, уыцы сывӕллӕттӕн ма арӕзт цӕуынц ӕндӕр фадӕттӕ дӕр. Фӕцӕттӕ кӕны кванториум дӕр. Йӕ арӕзтад фӕвӕййы, кусдзысты дзы хуыздӕр специалисттӕ. В математическом лицее будут формироваться математические классы. Математикон лицейы арӕзт цӕудзысты математикон кълӕстӕ. Ацы аз сӕ скусын кӕндзыстӕм. Дарддӕр нӕ фӕлтӕрддзинад ӕмбырд кӕндзыстӕм, пайда кӕндзыстӕм иннӕты фӕлтӕрддзинадӕй дӕр, ӕрбахондзыстӕм хуыздӕр специалистты, архайдзыстӕм, цӕмӕй математикон ахуырад нӕ республикӕйы рӕза. Республикон физикон-математикон лицеймӕ ахуыр кӕнынмӕ районтӕй цы сывӕллӕттӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой, уыдонӕн уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ, суанг ма цӕрӕнбынӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй лицейы бӕстыхайы арӕзт ӕрцыд, ӕвддӕс хуыссӕнуаты кӕм ис, ахӕм комплекс. Ис дзы цӕрынӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Фыццаг сывӕллӕттӕ дзы ӕрцӕрдзысты фыццӕгӕм октябры. Биджелты Берта, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.